ning jela tam khai ba dengo ba bol masalah salah surat oh Au je borok na hamjakgo himabo kisa ni kokya blana khoroksa bwri display bo narok nugui mankana bo bini slabai agi puila jora hamjak laimani pheba hamjak ma bini slabai tong laikya a jora no bini oko cherai bo ungwi thangka bini slabono saknang yaklai bono yakare dikha aprun chimi bo ko bo hai ungwi bini kale bari tongo ni bono bo phatirok riwo ani kale bari ungna kasuka tei sapta kaisani pore rogo kai ungkha abai rokhnei phatirok riwo au o hamjakgo himani kaisa kisani kokya koborno ungwi thango hamjakgo himabo khoroksa borok hamjakgo himani o hamjakma je hamjaknai simisi o borok saimano je kubui hamje borok bo saiman glak a bagui kebono hamjakna swkang kebono kubui bwkhabai hamjakmaya kai kebono salak sawi buini bwkhano ta thungdi je thungjaknai borok belai khe kobor ungwi thango baksa kheba thui thangma rokse nugu obo hainta bo kwthang tong hini tam khaineba kobor haisi ungwi tongkha aboni bagui sana musungo kebo hamjaka kai kubui bwkhabai hamjakdi o hamjakgo himani kaisa kisani kokya o khuyo nakhai borok je kunu mungsa ungwi thangmano obono sana musungo ta hinkai tini bagi video asukjar tinyang sito malai pinai ang narok bai next video tai o video no je mansak share khlai di nin kaisa share khaima bai tai khoroksa boroklai kaham hamja buji manani thuk o video no nugui tai ani samungkha jefra ang no radio story naitugui khnanani tai o video no katalangui tongkhangkai o video no like kaisa riwui channel no subscribe khlaiyi tabuno subscribe khlai pai tangai hinkai o bai video daily record manani bagui hapsungno hambai।